Республикасонок поладови эрицятненень социальной лезксэнь максомась. Россиянь Федерациянь верень ды сонзэ компонентнэнь максомадо закононть вельде верень максыцятненень максовить гарантият ды компенсацият. Истя верень ды сонзэ компонентнэнь максомань чистэ доноронтень мереви а самс важодема таркав. Теке марто те чинть кис важодемась сонензэ пандови. Бути верень максыцясь сась важодема таркас, сестэ оймсема чинть сон саи лия чистэ. Бути донорось максы веренть оймсема чистэ, отпусксо улемстэ эли покш чистэ, сестэ истя жо оймсемань чинть сон саи лия чистэ. Кирдема мельсэ, бути ломанесь максызе веренть ды сонзэ компонентнэнь больничнойсэ улемстэ, сестэ те чись оймсемакс лия чистэ сонензэ а максови. Верень ды сонзэ компонентнэнь максома чистэ доноронтень максови питневтеме ярсамопель. Верень свалшкань максыцятнень туртов, кить иень перть максызь веренть нормадонть кавксте седе ламо, важодемань таркасто шумбрачинь витемга максовить льготат, путевкат санаторияв ды курортов. Теде башка Госсобраниянь сессиясо кортазель эйкакштнень урозтнэнь кирдемга социальной од ёнкс, истя сыненст мереви эрямотаркань сертификатонть нолдамс ипотекань кредитэнь педе-пес пандомас. Полавтомась кандови весенень, кинень топодсть 23 иеть. Мельс саеви свалшкань доходось, илязт уле налогонь а пандома, судимость, психикань ормат, алкоголень ды наркотикень зависимость.